Í þessari upptöku er þetta partiál gamma sem er hluti sem við reiknum raun og veru frá hluttöflum og hvernig við aðalega hvernig við túlkum það. Og ég ætla að hérna ætla ekki að prófa upp úr útreikningum á partiál gamma, en ég mun prófa úr þessu túlkuninni. Hér er formúlan fyrir partiál gamma. Þetta er raun og veru gamma hlutfylgni með gammastuðli. Þar sem að við reiknum, þar sem að við tökum raun og veru summuna af ns annars vegar og summuna af nd fyrir öll, fyrir alla hluttöflunar og setjum þetta inn í þessa formúlu, þá fáum við gamma þegar búið er að taka tillit til setatöflun, setagildisins. Tafla 15.3 a og b, þar sem við vorum með upper class og under class nemendur og við reiknum fylgnina þar. Þar var ns og nd þessi hér og þetta hér, þessi var það setni formúluna. Þannig að gp partial gamma er upp á 0,01. Það er fylgnin á milli þáttöku í stúdentafélögum og ánægju með háskólan að teknu tilliti til þjóðfélagsstöðu. Þannig að þegar við erum búin að taka tillit til þjóðfélagsstöðu þá verður sambandið ekkert. Það er partial gamma. Partial gamma er gagnlegt þegar við erum með sýndarsamband eða miðlunarsamband, en þetta er ekkit sérstaklega gagnlegt þegar við erum með interaktsjón eða samvirkni. En þetta er það sem að við, þetta er grunn hugmyndin að við erum búin að taka tölfræðilegt tillit til þriðjubreytu, eins og sumir segja, kontrólur fyrir þriðjubreytunni, stjórna fyrir áhrif þriðjubreytu, þetta er mismunandi orðalag, og þá sjáum við hvert sambandið er eftir að búa að taka tillit til þessar þriðjubreytu. Stór hluti af aðferðafræði þrjú námskeiðinu fjallar meðalans þetta, ekki í gamma, heldur í fjölbreytu aðhverfsgreinu. Þannig að það er mjög gagnlegt að þið fari í gegnum þetta núna, en ég ætlum ekki, eins og ég bara endurtek mig einu sinni viðbót, ég ætla ekki að prófa þessara formúli hér. Þannig að það er komið hér, við þurfum ekki að reikna partiál gamma, en skiljiði gildið og getið túlkað það. Þetta er fylgnin á milli tveggja breyta eftir að búið að taka tillit til þriðju breytu. Og þá þurfum við náttúrulega að geta sagt frá því setningu, ekki bara milli tveggja breyta heldur, milli hvaða breyta, það er það sem ég legg áherslu á. Ef ekki meira um partiál gamma að segja.